Mieszkańcy Daleszyc w niezwykły sposób uczcili kanonizację Jana Pawła II. Kulminacyjnym momentem obchodów kanonizacji było dedykowane papieżowi Polakowi widowisko muzyczne na rynku w Daleszycach z udziałem blisko 100 chórzystów i 100 tancerzy. Zanim rozpoczęło się przejmujące widowisko, dokonano odsłonięcia tablicy pamiątkowej na ścianie kaplicy Daleszyckiego kościoła upamiętniającej kanonizację wybitnego papieża i wielkiego Polaka Karola Wojtyły. Główne uroczystości dedykowane Janowi Pawłowi II rozpoczęły się mszą świętą na rynku, a po niej niezwykłym spektaklem tanecznym. Skąd pomysł na zorganizowanie takiego wydarzenia? Cała Polska, można powiedzieć, cały świat świętuje dzisiejszą kanonizację Jana Pawła II i Daleszanie też postanowili w jakiś charakterystyczny sposób to uczcić. Stąd ta uroczystość na Daleszyckim Rynku. W tej chwili rozpoczyna się bardzo uroczysta msza święta poświęcona świętemu Janowi Pawłowi II, a po mszy będzie przepiękne widowisko w wykonaniu stu kilkudziesięciu artystów, tancerzy, chórów, zespołów, orkiestry dętej, którą już w tej chwili słychać w tle. Widowisko poświęcone również naszemu świętemu. Tak Daleszanie postanowili uczcić dzisiejszy dzień. W niezwykłym widowisku wystąpił zespół taneczny Kryształki, Ochotnicza Straż Pożarna z Daleszyc, zespoły ludowe i zespoły śpiewacze z gminy Daleszyce, uczniowie ze szkoły podstawowej w Daleszycach i szkoły podstawowej w Słopcu, uczniowie gimnazjum w Daleszycach i ministranci z parafii Daleszyce. Reżyserem i scenarzystą przygotowywanego przez pół roku przedstawienia był Łukasz Górski. Widowisko ukazuje historię świętego Piotra, tą postać i postać Jana Pawła II, które bezpośrednio ze sobą połączyliśmy i zderzyliśmy, tak można powiedzieć. Widowisko to składa się właśnie z 4 takich części. Pierwsze właśnie opowiada historię świętego Piotra, drugie dzieje Jana Pawła II, trzecie najważniejsze słowa z życia Jana Pawła II i 4. blok jest to miłość, czyli to, co głosił Jan Paweł II. Całe to widowisko składa się z wielu części. Będzie trwało około 1,5 godziny, w którym będzie wykorzystane około 35 elementów z całego scenariusza. Symboliczne rysunki, będzie wprowadzenie księgi, będzie układ dobro i zło. Następnie zatańczymy dekalog i w całym przedstawieniu głównym narratorem właśnie będzie Jan Paweł II. I po dekalogu wpłynie łódź ze świętym Piotrem. Będzie to wykorzystane i zrobione za pomocą łodzi naszej Ochotniczej Straży Pożarnej i płótna, gdzie część naszego rynku zamieni się w jezioro Genezaret. Wtedy będzie moment, kiedy będzie przekazanie tego dziedzictwa, które Jezus przekazał Piotrowi, a mianowicie przekazanie władzy Kościoła i kluczy do bram nieba. Następnie będzie właśnie zderzenie postaci świętego Piotra z Janem Pawłem II, czyli telebim i widniejące wrota kaplicy Sykstyńskiej, które się otwierają i widzimy naszego Karola Wojtyły, wychodzi już nie jako kardynał, tylko jako papież. I od tego momentu zaczynamy opowiadać historię Jana Pawła II i to, co uczynił dla Polaków. I między innymi układ związany z wolnością, odzyskaniem wolności. Będzie przekazywał najważniejsze słowa, czyli niech stąpi duch Twój, odnowi oblicze ziemi. I kiedy przekaże te słowa Polakom, tutaj na rynku właśnie, w Daleszycach, to na rynek wejdzie cała nasza młodzież z 80 flagami Polski. I zaczniemy właśnie tańczyć choreografię synchroniczną na 80 flag Polski. Będą zespoły, które będą śpiewały najważniejsze piosenki, na przykład Moje miasto Nowe Ładowice, Barkę. Będzie choreografia z Albą Pamieską i zamach na niego. I będzie ten ostatni blok, o którym mówiłem wcześniej, czyli miłość. Wyjdzie postać dziewczyny, która z ogromnym sercem zacznie tańczyć choreografię właśnie, która podkreśli to, że jest to miłość. Bo całe słowa, które papież mówił i cały pontyfikat był praktycznie o miłości. I 4., który nazwaliśmy w scenariuszu drabina, ponieważ w 4. finale właśnie wyjdą nasi strażacy, rozwiną na proscenium wielką drabinę i po tej drabinie wejdzie dziewczynka z balonikiem w kształcie serduszka, którego puści do świętego Jana Pawła II.
chciałem już podziękować wszystkim tancerzom, wszystkim chórom, którzy się zaangażowali w ten spektakl, bo przygotowania i to wszystko trwało pół roku pracy i ostatnie miesiące to było myślenie tylko i wyłącznie o kanonizacji. Przepiękny, podniosły, niezapomniany i niezwykle przejmujący spektakl muzyczny, którego nie powstydziliby się najlepsi aktorzy i żaden teatr. Bez wątpienia na długo zapadnie w pamięć wszystkich tych, którzy przyjechali do Daleszyc, aby uczcić kanonizację Jana Pawła II. Spektakularne widowisko obejrzały prawdziwe tłumy.